Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 12 mac, 2024. Aziya bicíbbaror hóbor. Tóile Ruáingar mutallek de asé 2.2 miliyon de asé Markin dholar sóhozugita goijjé dé, mani hélaf goijjé dé, yíanor mutallek kessú hóbor. Bangladecór Koksbazar adde Bácon Sórot, mani eçé Ukiya Koksbazaror mazé Ruáingar kemp asé dé ar Bácon Sórot asé dé hínolla. Ar de asé ziín gerami host komiuniti ókkol asé, hítaralla, ítarar mutallek de asé Suizarlendor fokkóttun de asé 2.2 miliyon Markin dholar de asé hélaf goijjé diya giyé. Cómbar din 2 tarík, Disemboror 2 tarík, UNFP hoódde híbar ofis ziyán Bangladecót asé, Bangladecór torfóttun ekkán riport goijjé dé, riport mutabek zana giyé dé. Suizarlendor loi ar de asé ekkán egriment óiye dé, zibá de asé 2.2 miliyon de asé, zibá ei Markin dholar zibá diyé hín de asé Ruáinga ókkolor maiyafuain endilla biya cádi ói no faredde endilla decóitta Bangladecóitta manúic ókkolor maiyafuaindor de asé biya cádir mutallek. Tóile de asé héndilla biya cádi ói no faronor zoriya kessú maiyafuain ikká zargói, kessú ikká zargói, ar kessú de asé héndilla dalalor átot fori zargói, ar kessú de asé dórconor átot fori zargói. Ar de asé Bormar ókule Arkanor zobinor mazé beca beci hálot hóraf soledde híanolla, híinore de asé kibáfe ki gorá zaibo, mental gorá zaibo, mani kibáfe sóhozugita gorí ar de asé, mani ítarare cúza gorí raká zaibo, sóiyi touror uore raká zaibo, híanor mutallek de asé báfa sinta gorí ar de asé ibá Suizarlendor fokkóttun de asé ibá ki diyé thiañ Ruáingalla de, decóitta ókkolilla de asé, Bangladecóitta ókkolilla de asé ki goijjé, mani egriment uggúa óiye, iín óilde mani manúic ikkáttun ikká zargói ba kidnapor cíkar ór, tade maiyafuaindor bála biya noór, mone gorón eçé niusor mazé leikké dé mutabek 10 maiyafuar bútottun de asé héndilla 10 zonor gonar bútottun ezzonor biya héndilla ór, mani 18 salor agottún Ruáinga ókkolor de asé biya ói zargói. Tóile hé hísafe cótkora de asé 10 zon foijjonto de asé, mani 18 bosóror age Ruáingar maiyafuain biya ódde asé. Héndilla Bangladecí host komiunitir bútottun de asé tin zonor bútottun ekzonor bála biya óile aró dui zonor de asé bála noór. Tóile iín kibáfe mani ki gorá zaibo, thík gorá zaibo, híanor mutallek sinta báfona gorí aré Suizarlend loi aré tóile UNFP hoódde ítarar loi aré de asé uggúa egriment óiye 2.2 miliyon de asé dholar, e Ruáinga sóho, Bangladecóitta sóho de asé ibá modot gorá giyé, héen hoiyaré de asé esthetment ziyán zari goijjé, híanor mazé kiliyar óiye. Yíanttún arekkán riport, yíanor mazé ziín Bormar mazé héndilla de asé, Arkanor zobinor mazé kessú manúic ókkol de asé héndilla rifuzi boni táikke dé héçe, rifuzir mazé kempor mazé loi zaiyóre raikké dé héçe, héndilla ekka IDP kempot asé héndilla de asé, 2024or mazé zibá, 1 mac, 2 mac, 3 mac age de asé, zibá Mondur mazé maramari soille, maramari solonor zoriya héndilla rifuzi boni giyói de beci manúic ókkol asé. Héndilla de asé, rifuzir mazé de asé, boinne de, rifuzi boinne de Arkanor bútore ze manúic ókkol háite loite o muckilor zoriya, ítara háite loite no far, ítaralla honokkán bar kultu modot no aiyér, héndilla modot no aiyónor zoriya manúic háite loite no faiyóre, duk faiyóre, héndilla de asé manúic ókkol mara zar. Héndilla de asé hono, héndilla biyaram aram no de manúic ódde de asé, héndilla háite loite no faiyóre de asé, beci mori zargói de héndilla, mani e macor mazé de asé tin zon foijjonto manúic moijjé de héndilla de asé riport mutabek zana giyé. Héçe bútore moijjé de héçe bútore uggúa 60 bosóijja manúic, zibattún hono de asé ki óilde no, ocúk udda no. Tóile ar uggúa 50 bosóijja manúic, zibattún de asé hono ocúk bicúk no accíl, háite loite no faiyóre, mani beci muckilor sáte, beca beci de asé ocántir sáte de asé manúic mara zadde, héndilla dahá zar. Yíanttún arekkán riport, yían óilde RFA riport, yíanor mazé de asé hás touror uore zibá de asé Bormar mazé 2025 salor mazé de asé bút goríbolla buli sar, bút íbar mazé de asé hás gorí Raciyaye de asé modot gorí zaibo, héen hoiyóre de asé gotá hailla uggúa boitók óiye de militarir torfóttun de asé héndilla uggúa boitók óiye de zibá state deputy speaker buli hoó, zibá military councilor de asé, nirbacon commissioner zibá asé, nirbacon commissioner dhoóñr guariya chairman bolte gele tóile Bormar mazé 2025 salor mazé zibá nirbacon óibo, nirbacon híbar mazé bútor mazé de asé Raciyaye hás gorí modot gorí zaibo héngor. Tóile yar agottún zibá de asé, ei zibá military general Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing zibá Sinar mazé uggúa sófor goijjíl, Sinar sóforor mazé de asé, héndilla Sinar loiyóre ki goijjé, mocuwara ókkol goijjé, ki goríbo buli hoi, 2025 salor mazé asé nirbacon goríbolla, mani bút goríbolla. Héndilla de asé, zibá military general ore ar Raciyar de asé, zibá Raciyar de asé, uggúa Raciyar lói boitók óiye de thaimor mazé yó endilla de asé, Min Aung Hlaing ore de asé ki hoiyé, mani tuáñra nirbacon goríba de, bút goríba de thaimor mazé de asé, Raciyaye hás gorí ki gorí zaibo hoiyé, mani modot gorí zaibo. Tóile Sinaye yó de asé modot gorí zadde óile, Raciyaye modot gorí zadde óile, tóile híbattún de asé nirbacon de asé hámaka 2025ot dibo de yián buza za. Tóile nisottún aró lekédde ekzon de asé sambadik, ekzon decóttar maincóttun de asé, decóttar torfóttun RFA sambadikore zanadde ki hoilé militarir torfóttun endilla ekkán de asé, mani tará sistem banaiyé, ze sistemor zoriya tará de asé nirbacon gorí fare de héndilla, tará parliament member bandí fare de héndilla de asé, héndilla gorí aró tará nirbacon goríbolla buli de asé, mani tará ekkán sistem banai raikké. Hámaka tará nirbacon goríbo, bút goríbo, bút goríbo de thaimor mazé taráre hás gorí Raciyaye modot di zaibo de yián Raciyar torfóttun de asé Min Aung Hlaing ore hoiyé de asé, Min Aung Hlaing loi boitók boiyaré de asé, mocuwara goijjé de asé. Tóile Min Aung Hlaing nize bade de asé, Sinar mazé zaiyaré, héndilla Sinar mazé yó de asé, boitókot boiyaré ítara de asé, beca beci mocuwara goijjé de asé. Yián óilde hás gorí de asé, hámaka militari Min Aung Hlaing e de asé, héndilla 2025 goríle, 2025or mazé de asé, tará bút goríyaré, búte de asé, tará parliament member bandíbolla, keéngorí bandá foribó de yián, tará de asé Sinar de Raciyar sát loiyaré motamuti gorí zaibolla buli tará plan program yián de asé banai raikké. Yiánttun arekkán riport, yián óilde Bangladecor Ukiya.com-or riport, yiánor mazé lekédde ki yián hoilé Rohingya kempor mazé zibá de asé dengu ruk hoilé, dengu ruk en hoilé zibá zoror zoriya de asé maincóttun ó. Zibá de asé yiántu 2-4 bosóror bútore de asé ekkuti barat asé, héen hoiyaré de asé riport mutafek zana zar. Hondilla barer héen hoilé, goto bosórottún aró e bosór de asé bara beci, kintu morar hár de asé ekdom mani oinno bosórottún aró de asé mora hom, héen hoiyaré leké. Tóile Ukiya ufozelar mazé ziyán de asé héndilla, 33 cán kempor mazé de asé 50 zon foijjonto Rohingya de asé, Rohingya ókkolottún de asé héndilla, yar bútore de asé héndilla dengu ruk hoddé íba de asé fa giyé, kintu yar age de asé, goto bosór dengu ruk hom tákile e bosór de asé ruk beci óile de asé mora hom. Kintu hás gorí de asé héndilla ziín híyanor zoriya, Rohingya kempot ónor zoriya héndilla de asé atofacor geram ókkolor mazé de asé héndilla dengu ruk hoddé íba de asé, dengu ruk hoddé íba de asé, beca beci ki hoddé asé, baredde asé. Kintu de asé morar hár de asé ekdom hom, héen hoiyaré de asé riport mutafek zana giyé. Oinno oinno bosóror tulonai mutafek de asé ki e bosór de asé dengu ruk híba de asé beca beci barer. Dengu ruk zibá hoór híba de asé zorottún aiyé, ar de asé hacanittú aiyé, héndilla beca beci gaa de asé sisiya, héndilla de asé zibáre dengu ruk buli hoóriya. Híba de asé cítor mousumor mazé de asé mumikká bari zadde dahá zar, héen hoiyaré riport mutafek zana giyé. Yián óilde Ukiya.com-or niusor riport. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.